Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ турнир волейболӕй. Спортивон комплекс «Локомотив»-ы ӕрбамбырд сты Цӕгат Ирыстоны районтӕй ӕхсӕз къорды. Стай лӕппу ӕмӕ чызджы тох кодтой республикӕйы хуыздӕр волейболисттӕ суӕвыныл. Ерыстӕ цыдысты спорт ӕмӕ ӕнӕниздзинады ӕппӕтуӕрӕсеон декадӕйы фӕлгӕты. Ӕрвылаз афӕдзы райдианы ӕгас бӕстӕйы снысан кӕнынц алыхуызон спортивон мадзӕлттӕ. Уый рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕныны тыххӕй. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг уыдзысты рог атлетикӕйӕ, грекъаг-римаг хъӕбысхӕстӕй ӕмӕ баскетболӕй ерыстӕ. Основная задача декады спорта – это привлечение к здоровому образу жизни, развитию подрастающего поколения, ну и здоровья нации в первую очередь. Турнир проходит по официальным правилам по видам спорта. Он является всероссийским турниром и уже традиционным. Не первый год он проводится по всей России, не только в Северной Осетии. Иууылдӕр командӕ ам у ӕмӕ мах иумӕ стӕм ӕмӕ алцыдӕр скӕндзыстӕм, цӕмӕн фыццаг бынат райсдзыстӕм.